IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakasagana ti City Tourism Office dito Siyudad Tilawag para ti panakaysayang kat dagiti aktibidad amay panggap iti selebrasyon ti Pride Month. Sayon kini Miss Mary Jane Lianyo, mangitadaulo iti City Tourism Office adu dagiti programa ken aktibidad ana isagana para kadagiti kameng ti LGBTQIA+ community iti siyudad. Inbatad ni Miss Lianyo, akaraman kadagiti mangrugi nga aktibidad iti Pride Run amay isayang kat inton Hunyo 27. Daytoy ket libre amabalin a pakipagpasitan ti publiko gaputawan iti registration fee. Inawis na amin ang makipagpaset iti daytoy a Pride Run kan agbado kadagiti naranyag kana duma-duma a kolor kasimbolo ti panang suporta iti Pride Month. Malaksid iti Pride Run, may sayang kat pa iti Pride Trade Fair kan alis to Olympics amang ipakita iti talento kin kinalaing digiti kameng ti LGBTQIA+ babaen kadigiti na duma-duma competition ken paglalabanan karaman kadigiti sports events ti basketball, volleyball ken dance sports amang iti gundaway kadigiti partisipante amang ipakita iti laing kinamagayat ken panagkaykaysa. Kada ito'y Pride Month because we really acknowledge this group and sector in our society ayaket nagdakkel iti contribution da ito'y kakabsat tayo in the LGBTQ+ community, and that is why we are going to celebrate kada ito'y talo nga aldaw. We are going to have the Rainbow Run po. Agpa-register kami the soonest. Everybody is invited. No registration fee. No, kaya't yung apo Tito Maray, in your most colorful outfit, in your very loud and proud outfit, apo may imbitaran amin nga umay tumaray no ka kadeta on the 27th. Adda pay maangay nga Pride Fair, adda pay maangay apo nga Alist Olympics LGBT edition, adda da mapasamak nga pa-contest iti sports, iti particular iti basketball, volleyball ken dance sport apo. So deta pa iti mesa nga nga you have to watch out. Also on a more serious note, syempre masapol nga maipasayep-sep iti Sogi Bill kadagiti amin so adda pay maangay nga kaslang seminar and workshop training on the Sogi Bill for information dissemination apo. Tigidjay iti antisiparan tayo nga mapasama. June 27 iti anana iyan when we are supposed to be releasing now the registration apo ng DJ lang haming ket nga matabunan pa ilang dito charter day ta amumi nga sigurado everybody's going to be very excited on that, so we are still focusing on the charter run, although nairugrugi mi met nga i-coordinaten kadigiti na duma-duma nga grupo ti LGBT tayo. Kabayatan na inayon ni Miss Lianyo anapateg ti panakaselebrar ti Pride Month kapotadakkel ti maitulong ken akem digiti kameng ti LGBTQIA+ iti panang pasayat iti komunidad ken panang ipaay kadigiti nagduduma a serbisyo iti publiko. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.